Bora wantu wa minto karibu sana se murobiri yo bene veteriane no Osoro the actor. Mbia mono na ino karibu bono nje no Okiondo na otora twabara kendi mono na ni twabakire mbia mono ase support mogotoa. Ono Okiondo. Ata no bwate ngana nae. No bwate ngana. Tewa dio. Egente getanga ni mwanya getinga bagusiasa mwabeta. Ngana nyanya kubura. Kino no mto chaka iga mangana narabeire kuri omwako chaka takere toranya kunera saguswa gusuga. Egente getanga ni omwaka mbio chaka. January yabeire nyenge mono ko bembura yatu. Mbura yatu January bako tari kuege na January. Ekiangasi gikabura. Tari January ari. Angini mono yerire. Bono toro mutinyo kurunga February. Mwezi wa mapenzi. Na omogonyoroka. Tukachaka na mapenzi lakini omugako yo otora se miaka 24 nera gatunyora. Bono bunense tore ebirero. Somo ya magomba. Andike ndoke kongomborezi mono kweta no mugako ni momboreza ta. Kina abana bali 14. Obe ngata abana mbasirete skulu. Abana basirete data. Noyo ndoyo muzeko benere na kwete. Ko benere tai. Bono rende lakini most importantly etoro mutienyi wo korokia amate yaito ne familia yaito gento gekoro ng'obwanchani mwezi wa mapenzi ngiora atabe goro ya mapenzi mapenzi ne gento nyaza tungete mapenzi abande bakunyoroka ji feelings zenga abantu banyaroka gozenga lakini nje kunyoroka mapenzi ne decision obonchingi yani egento gete gukuna gakwekubuya obonkinda gebe aina ara mapenzi bono maeta mapenzi tusiko kwanira mapenzi ntokonyara gukura ya mapenzi ne lakini sikunyarigire aso bwango iga mapenzi kero chisokoro cheto changete gento muna mapenzi nkiarengo ankiarengo ne ligitari koro njerto kyorokira abatata baito bagaswa amapenzi akanya kubucha chenje nagite yani musubati akorero bwate ngombe gukamu ogwanja musaigo ya kiwanja ni weri nga omuno bwato bule mwanene umuntu ogwanja chi family tikama waswaime nga o family ya moyo koru abasike bagwanja bonse bande bakorwe family ya nyarikoti bantu bagwanja bonse bono nje nimbate liyo mana liyo mana litangani amapenzi angere gukwa amapenzi ya sirrepi naende abantu ndamochimono nabasacha asiki karatu kwanza kina kana kwanza mapenzi ya sirre kusema mapenzi tayo buno uri ganwanjire ono mapenzi yale mara mbili tuwe wanje kuswanju bono ndenda ito kukwanera ogwancho kwanza ogwancho ora zange tinganchire lakini nganchete amapenzi ya sirre naende mono asirire okoba y'abantu bakorunga abasacha buzabasae abana abamura banyaitire pi ngetingo gosi moise karonga mapenzi asirire okoba yo moisege wa Kigana gote ngente kema kongo so kiondo ite kongo ngazo gosi moisege anya ga asirete wakati date bana asirete legiro nya ga asirete ngana ndo gosi moisege sama mapenzi gosira ngakiora gosi moisege Tianga dio zena kubutora gendro tora ibunga kibara wata. Omoisege nabona mogoso yake igo. Asasini ni percentage yebere. Lakini 98 or 99% omomuro itira mapenzi. Mumura tali go isanika. Ata ketanyo ro mwana munyaruka rero kimuntu mambinge sare mambiende Bochaberi kogenda. Ebitina okay, tebai buna kwata gete. Tebai wisanike. Okay. Wano urataka anyalo wale chinguru no mugusi bwire Gusii. Amanyinga to bwate mbono chichi obinde githike ni bikwata babiko salia mapenzi na bia chako totabinga ki na twaro yamo. Lakini kwa sangi kwa twari rero mokokoka. Ando mento yo mokokoka na no wezo. Ono tari mapenzi. Osoro. No maeto motokuru mutarangaka. Umutarangaka. No mote kero kuwa umire. Wagachire gwatwa mataye
kwanya gikeria somorero iga kwengurera okoro kumwatekani umutarangaka uri bwate bintu bite bigote byateka byabaye aya umutarangaka ugoja kwengurera ye umweto umutori okunyebeka rikoiga ubwata kwa makwengu okurusia maumivu bona yo kwandira ngaya no mwana omugusio mumura ngobwata chinguru otagete kwabera bwango buna mabere ya mate chinguru mine tinjiri ngaki ngokobera bwango buna mabere tubwate poor conductors of it na good conductors bueno njine chumeri kwirike ka bwato mu rakini kala abwatri abwati anye kubwate chinguru chinge jinandite chumeri kala abwatri mu rakori mitori kori mireis toyesi arama iwo daga musmati wa mata goisane kyo okay nalie tikana kwandira bana basubati abaiseke omaitenga kinere wakanyorora omwana Nyaruka kwa mweganjera wanta kwa malenta bakanyo nyumba turojiri tukoritangania kwa malenta naye bweka muri aye bweka naye nere lakini tukoria kabiri ne ria gatatu ngochara umere musani omo musani onde mambienda umere nyoko au mere mwiskomino obwa mate bwagaria lakini ngoikaya enga asigete gotenga ki umwisiko yondo siri mae to konyuma bera rioka ndirora nya machani ano musareko lakini yaga ikira asigete ogotema gutigo mwisikigete ye ikira sono mwiskomino gote agocha gutara seino lakini talia yata korora aya kwa mutigire lakini utakorora ngo mwiskomino nganje ngano tabona bagocha monyo asikwara gutara gocha gosangia gocha korora mwiskomino bose nyoko ukuburi ngaki ngakibono ke munda tararekanaga naye kwarwe toka bose ko yonga ke muntu naye ngana ro gusibiri chianga ukurugeite kwa nyoro chianga chao chianekeire kweburi ngaki muswade bendera atoreka kwada yanga Bochaberi arata gusibi musubwane kira chiangechi kwa nyoro mwiskori neba mware gukwana nere gacha usibi chianga chiao koraki wanekera ogenda yaba ngaki nyoko mwanchire kubwano enye kerengo kiriomwa umwanchite abo ko kwa matata tukaje tukaska keigo tukasoa college karwa sona college oiga to mwiskegete oroje college Nairobi ye to komenya ibweka no momete ni chimbuni nyomba muri abantu busensta moko cut down the cost koma konyoro mwisiko ya wanchite ekenyoro no are agokorega ase seduka ya ise marako bako yekira kubuta chikoini chisiringi makoromo cha okumekera mpesa 230 chikobole okaza kumugaka karibu kima na agero gwatumire 200 kwenda abaisia bamwete na barabu kwabugurira buki obukima bose kwenda no kirabu ali asechanga kwa banguserenu enusu abana abaisia bamwete na barabu bamwete ngaki enusu eyaro asanyale nyarebe ye kirase ke tutate kutika no mwisikoyo abaisi wao kana abantu bafekti na bange nyoro kagara ndikiri paso na mata ini mo ene community batene na gene swakwana mana eto mi anda mana gi mwana yero to kumutika ole sesi nyukuma no muziko kwa matenga twakora ni kwanza ngijimbuni jibide okanyoro ojero mundu ngaki for example kwa ngijero kwa ngaki musikoyo ngechiri ntakete kumutika agate utike ngo utike ngo boliri aya tata tumio yo inkekebe kumbe beneficiary kwa ngaki ngonye gotete kumutika liori ngi namba yae wana abuna ndo mate na bobo change na kwata te kumutika ona no gotikoko na sawa aye kwa mwire ona kwa nyora baisike babwate bidi batete gotugo mumoroye amenye buya na ndamwa amwanje yaikera so moise kawo tabaka nyomba ebintu bire chikoni bikomuka chingi lakini moise kitatu kusibino ebintu ekikwa kwani we ono bahachire nga nchensi binte nalierete tinatiringete tikana gosibi chianga buri moise kana barocho ebikoro to bichebuketari enyombere nchafu chiange chire moto mawatenga ki ukinewa
ndio nitaanza kukufulia. Kwenda wewe, mimi sitaki maneno yako po. Abunda bonda gosia baiseke. Abuno, na kiki na gote binga kito koko. Boy chari tatari street. Ono akikoratiga. Gusinya sana atutongete bina atutongete. Bona abutoro jina gosiria baiseke. Ngose gosa abuna amangana mapenzi yao chaka kulinga kira bona. Osoro. Osusana. Ebintu na bia achire bia mentire, bia mentire, yekera se na igure siasa nero ya chakire, igento yego nga boys conference. Men's conference yego. Men's conference. Ene gento kiamana sana kira kiese yo. Men's conference no bochara. Boli no bochinga. Boli no boitumbo. Boli nebintu tutategerere. Kelibono ninki mata de chaka. Kelininki. Okiondo. Karango. Tiga gonkoria masoesi kelininki. Tiga. Mate kwa aramira basacha. No, tiga tuteba ni omaina sibole. Kwa aramira basacha turachakira gago. Orasa ba mabera tumakugamba. Nsabe ngwa mabera. Kibora manye binde byo kwana. Kibori ningo asibuo. Kibori ningo. Koratiga mo aye mu muroyo. Jano mugaka. Jango kwanere buno mwate karo monta atachire sikoyereni aboko bekwaza abana abantu bandi bonse bakukwanira bono ko erase buno monto mone. Ngerese bano jano muri ngerese. Ono aye kwaminyokera mangana gwachaka buye kwaminyokera mangana wano gwatire nyongo gwateregesie. Okay. Karanaro jenga mbuyo korenge nandi gwachakire gosai. Ngamen conference no bocinga. Bono bochara. No bochara. Tiango debiga. Echume kuoge yeyende. Okay, ekioma egekuogei ekende. Okay. Naone kanya sare ko akaro ko gudanga sa oranga karageria abantu 5000. 5000. Taya barangeria jita kabanyoro. Abaragereti. Akabarageria. Ne chinsuve bere ne megati otano. Nyasaya baba ko ruko 5000 ni mbandu kiba bareto. Abasacha na bwe bioma. Ibinde byo kwana no bochara. Abasacha nkwanda bare kuogeania. Nkyo ta basacha bakora ritukeri. Okay. Bajo wako ndimbu. Ituko kibachorire. Tarehe 14. Tarehe 14. Tarehe 14 rituko ria mapenzi. Rituko ribwate merobero ryaye. Ngibata chore tarehe 2, tarehe 5, tarehe 27, tarehe 9 umutinyukane. Oyo gatano, oyo 7. Bate ko chora rituko ribwate umoroberio. Moroberike. O mapenzi darima. Tarehe 14 rituko obwate mu baby o mukuimukani mogende towni mogende ontimbu mogende muri enswe muragire mosake mwanchane obugori na nyoko mama mino ryo koiborete mutinyo umwako mugima kwa bere Nairobi Ntata boro mukiso. Oy mokeno eniso no nyoko koro Antivirus conference. So no entowni ga chichokoranjiro chibuguri yendo chirageri Jabarme men conference. Why men conference? Men conference no buchara. Tiganda gotewe ndangara muki igentangara ke mukia beire. Mondo goro como sacho kisasa. Omonto konyoranga tabwati maisa pi tabwati gento ke koro ngambere wara nyuma. Omonto ubire. Omonto tabwati miaka 37 tara nyoma no eno konyoma. Omonto tabwati miaka 32 tata tikori no egasi. Ata itakire bamura mamu abo no enyina. Omonto bwate miaka 32 abata mageko baka 34 agwakira nginesi minga ki mama ntomere kibesa nga ntomere rent Nairobi binte bisambete kinga ikyara besa ange ko chikonywe bikombe kwangigure omumuro yo nero konya gubwatera chi product akatenga men conference oyumo sataki Okiondo kwa minyo kire bwangu sana ndi kangwire ngora kiagarama ete bona nyore to kire tweresa ne step by step ngire step takwate banga abasacha aba na baba andane na boko kosimona sama pensi ya chakiri kosi abasacha na bunko kosimono ege kogera baubire tiabo na ngo ngware ase bono ngora o tageta abasacha aba baende kuisaransa na abasubati litukerio korokaria mapenzi na bara manyenga kibata kiri kuturiti abasubati abo bona yo taje kubwatikana n'abasacha bande baubire obabwati kurumaga busa nga men conference yokuchi men conference no mate kiyo koreka no kwa kibago chikongainana no chibono kino gaki kana tigana kubori nkyo ta kitoko tebera bakongainana na kitu mati ndo jogo beno tingo ko era samunanti tiganda gotebiga invitation kuchi man chemba fronting ambe chairman ya men conference ngakana I stepped aside muntu koreka na ukona ta koba
step it down Ngete tangani ai kwa disqualified. Kwanza tura qualify bano no kwa attend bine member busaigo kose extras. Ngatendi obuchara. Tiango TV ndeka mu Okiondo. Tukuru tsaiga ochokobera n'abazubati chikoni ogwatana nyoko ngana ri okubagoki. Ngaba mogoke na barabu. Umukungu okay, ama tukayonda zimumenyete na nyumba. Inkita gete ni nari tukeri mu ngafo dini wala jekire February ngabona ri to mo gokioro kana musacha ngabona no ma pensi konya taka to menda ba manene. Inkie ma tukayande to kwira ri tukeri ochigosoma n'abasacha bandi bino takiri gutrito mu kungu the right way ke koro muno mu Africa ibintu because of the western countries vinte bi Valentino egente to kwira ri bageri kana kwa kachio pali chiaba na kwa na go kasi bakere kunyugo senki togenda tuisaransa se tokambe buna basacha ngaitwa chagete gusirera. Where did the rain start beating us? Tiganda gotabi Osoro to bwatia masacha ande aroski family bagasinyu bagatigana n'abasabati babo babwata abana batayikorageri no korageri ochiko babwatinga muchiko gambe bintu bitaiyo tigango nakoboli bakabana to Kobiro kabitaiyo tigango nakoboli swali mbori boni gora ataka kwagache nyomba mwao take kwagache nyomba igente getangani okuringeze na matoboli origie simiti origie mesumari origie amabati otake kwagache nyomba yao kare kwangere konyibe kuboroso konyagacha ngayora beke chikoni kehira beke chikoni ose koranga uno bole mugwa ngo chimata bole kuzo chiro goro tebe nyomba ubole mombole biya ogoswa ero oswa chikoni omakwende erumi yokorara Osoko chakere rumi yokorara omakwenda chikoni gosogosa ero nsemenye muino kwasanga usino chikoni ngagero chisaidi chirichinde nyumba chokorara ne chona bekobera se nyumba yokorara go changani mwe igori swali rya neri chokoni nyumba imekobera buseisi kokwa gachakando echokoni nyumba imekobera Chokoni nyumba imekobera ligo swali tangani echokoni yakaberere kando wosana keke tiganda gotebi echokoni yakaberere kando na lio mukao na abana baiseke barabera chikoni basema nikivyao lakini yaikira sayo monye no gotebenga chikoni yabera nyumba keko garanga gwanchire no enae kuru musacha kwa beru musubati Okiondo kongira bwangu amangana narachenjiri lakini chikoni lite nakwana chikoni amangana narache achenjiri kebinto bya chenjiri nkiayo gotigarira obokoro eka nakwana lite chikoni timine tinganga yenyombe nga physical chikoni nga yere komata asa basubati bakomerana isiko na bakomerana nyumba na bakomerana ke orava igoro abunchu koni emiti ya basubati abuna ota kitanayo chikobera Osoro koni yende kutoko ke kitchen chikoni batana asa basubati bakabere lakini kitchen bone gato kuba yanga na asa senyo ndagera koroseri kitchen na ro chikoni ngakibono gakikwaba bono ndate kitchen ye kwa gacha nyumba tari zibago chibabuta bagamba abuna zibako correct bono jikoni eriege goro eriyo katabasa basubati bakabutira abande bararo abaiseke aria maiga no ari igento gyokora kora jikoni no kubairira embori zikonyanyire usunge kuwo tigana mangana jikoni Osoro go koratiga ime yao pipi otate go spend chinga kina bakungu 14 mukao kumwantanire ngimotabera ne chinga kinere konye ngomumenye tiamo tigango ndakoboli ngosomore bibiri Ibingo somani ande biblia kwa tanga. Bichiko litanga nande linene PSA Yesu atutegerete ichikoki. Mwancho yo no buyanje to monyene. Obwanchani. Wano ngoko atiki ngona mani sikolo basina atiki kumwanja. Osoro tegerera iga. Gozo kwaza ngwa ndali information nyingi bunanda kere. Kana tegerera. Ama sacha nare achire Nyagetiara kero kende. Apimiro no burwairo bo banene. Aria raisninga narwarete. Tata eti naacha no mukungu pi ando mwatorira magana enyuoma makogosana aina ara masacha tingaine akomenya ko men's conference kwanza bono kubabwati buno muntu kwemanyire garandi anda bationa kana kwa takega entiringi yo kwancho mukungu buyana nya sara gusini akaromanyete no bwato bururu bwo bonene okomo avoid onye kwando mugorera ngo karagira yago chimoyo I am to kwano takete ngo mwancho muberra ngo mutambukeli na liora ibubuya
Abasacha bari na ande positive na bako na men's conference for that single reason ngano abana bantu abangaini obuna bubwancha liwekene utato mwancho mugwathe ko mutambuke omusubati ko mubwato munyinyunde mwanchane mumenyamo mo borwini igona igorwalite sabu baborwire buka nago omuntu orwalite tigana n'abasubati kusofatikania singe njabanje kanyuchi ntetere kaliendagi Okiondo abasacha bari serious no bogimobo mbatagete gwancha aba subati the right way omukungu moyanye yebesero motethi genda wego kitigangenda ko bari loaded ngumite kero abeiro kumugima mukuna ko nzajinde mwancha na mono nzajinde mumanake nzajinde bintu birega ngukira soko ngota kire ko bari energized tiganda gotebi egente getanga nikonya kuomana n'umusubati obu n'obuchara ando kutaiko bamusacha momenye n'umusubati kimokuomanira n'umusubati ogenda ndoro umuntu ande yate karara nge prema nande nkenyuri nande ngesigete kereki if two people live in the same room and they get along always one of them is stupid musubati tai muntu mukonya kuomana Osoro umusubati nyaga kolento mutu mwaka chindoe atimuke ona mwanjani Bono mwanya kwisaraza mwanya kuomana na mukao obutali obuchara igabana muragenda ngende ke mwaro ka Valentine zo mukao oyu ngako bazararo mwaka chindo mate genda nka akuganyo ay Okiondo tigango sabe mabera ndoche bono ngokechura abantu bonse ani ngokujwa kama subati mbuya umuntu bwato bongo bwaya utumyo bongo nabura motabira ro tigaturi skuma osangira bwate idea one thing okwomana tali ngane okwomana is called war alafu it's a difference of ideas yani aru mungaini na yoro mungaini bona mugosukuma na jara tayo abo mungaini no mukungu abo mungaini in fact omonga atakere gutwara no bugo tambuki omwane para yokanya na como que tamungendo otherwise tigato anjera na igato dabe gane tigankwa ne kente kana to ebana ande to ebo change kurwo tigango konyera nya ngonya bangi na ande ngokonyera igato yego ko men's conference tali abantu to kuchikomera no ngato kwani bobegoro yo bwanchani to kwani bobegoro yechinywomo to kwani bobe eke muko to sareliri etaska ntuna abantu bari to atabiringa kai etoko kenda Valentine enga honeymoon twana twego kiri tukoriri twapeka chibicha Facebook twehoka ko kitu apugulia kwa mugorera riungu mwa kalimo lakini moko no riugariri tarasu sana mwachire nade kumana mwachire kuitana chindo echo koteba inkito tatebera ngaki obwante ni uboboro buya nyumba tikatoenda sebune kore chi seminar conference to share ondoka kero chenchirende ontieri une byuma bidinaote to korwo to je to bache the right way after all abakungu kerto badabiri nuge ntutu to gende ko men's conference gazi eno no submit na mote nga sawa ndio gocha gocha Osoro tinda pinga binto goteba no ene kemo egendongo pinga neke no inche men's conference ntagete ngendo nju nsemi abasacha bumba tebi bu minus bole lakini mwale gochora litukoli ngao aichi litukoli taliria mapenzi jorango litukoli lios tonge akwengera n'abasubati litukoli ya mapenzi batigere ekei iru mwano isi komwegoki to bwatia masacha ande atateko chikokoro bokembi atateko tamamo kae anyuma yego chikoira mupango wa kando isiko anga ringa men's conference ya rengi na kumanyira ayabona litukeli tigatobera nyumba anya tokugenda isiko tigatogenda amo togokani bune family neba tubwati muntu genda asa abantu bande bakumirana na bogo sonyoro munyarukucha bwerenta bweka mumanyane mwanchane lakini gotikubwati abasacha bande batete kunywe changa basire ligu bamboro baruharete batabwati no ebongo ekinege ntokyo boliri na ndo bochinga men's conference is cancelled ntonke yobune kiga gotikoba tariki 14 Tiango bori gati ando. Anje kego chikoba litukoli ngao. Yo nto support. Sawa na igure. Ngo choro kwa kunga mekutano okay no ndi kanisa chinde chos. Ngugure ngeke kundi kara kyabana chama cha wanawake, ngekundi kyaba gasacha. Dorcas Nero. Na ne kyaba sacha. Mama kwa mama Nero as Catholic. Ngire ngero ro si kanisa ngo chinde ko dene ko kunga levite.
Levites. Aba Levites. Ikine kia basacha. Bari bakosoma yani chintu gukora chi kanisa. Ga kitika torero nange. Ebikundi. Indi narinda basacha basoete ebyombe. Tikatutike kungainana. Umusacha so ikiombe kabisa okurukiba sana basubati tigoboriri. Tari kiombe kia basubati ime. Ne bana basacha ngikibona torange ko stake kiombe njira yo soro. Na torange basacha bana totubere kiombe. Tonge kuomana obuno boriri. Okiondo aya na yori okurugunga. Aya magane ebyombe Osoro tikena basubati. Namanyira. Ngato so ebyombe bono. Komanyira maso ngare kanyengwe bodi goro yanga mange sara bono namanyira. Ikubuneke njina ko tabina chikanisa. Chibwate ikira kukia basacha. Ndio musacha asiete kanisa. Mutu ono muronge. Chigake. Ejo nebi kongwa ke. Bono nje naro renga ki. Zata. Ekinte ke toko minyoka re ku men's conference. Tutaki Kenya na venga huduma number. We are not ready for it. Kenya. Tori tayari. Kenya we are not ready. Tutaki tura ina none chibare ntai chino twakwanira abantu bonsio. Amana na realize problem yao na nyi chakira ikora. Tikatala merani. Ngento gira ndo ne government ya chaka. BBI. Ikara tukana magana BBI siasa nege ntoya kong Vanti kangu ndakubuli Osoro. Aba we are not ready. Bana na very. Kanisa uroche umusacha onge kwende kanisa. Uroche Jumamosi nili tukabasata tukumira nase twagosori twanywe misabibu. Musabibu dori mo bena koko musabibu after kwa rule. Uroche ita matunda paka saa 7 tiabo tuko. Jumamosi naliole free. Utakiro boke Jumapili orale embe gwake utimukia bongo. Isa ngapi kuja kwende kanisa. Tuko mukungu nalita kero nyuome umukungu ende kanisa gusabere bibe byao kwaberwa. Gibibe to gusabera mabera. Akwanda gwesabera ayo gwasabera ko mujiro Nyasaye. Bibiliya goteba iga. Ko kwanyomira omuntu emoko begente kemo. Igonya go kole bibime na mukao ga toregete igoro mwachi. Mukao ga gusabera mabera. Aba ekana pinya za wana manyire ngaki. Tutagire twacha giringa ne muntu wake. Ase ngende jinga kiche ikire kwaera ndo kunyara kosomia bantu buna ayo moche kuita men's conference. Na nje baro na wanda change birenge ringiche ngai moja kogenda ngai yucho kogenda. Nicho roncho monyene nyoridi baga kwani na habari baro. Chikapole chaba banyoma ine. Mbata bingaki. Okonu ko ngainana. Ni chicha mwacha kwakaga. Hane mwajire kwego ritukeli Intiga abasubati dino ha women's conference and so men's conference. Twarororo uri excited umanye TV ngao ko chekoko kimukage ntire ngao ko mwanchi ntire ngao tali ko mwanja ritukeli mo kwacha ko tobekera chipost. Osoro koraiga. Kachokwana na masacha ayo amino. Kuri kandone. Batenga kibuoro oyino muntu ko bangaina rofi kibe sakare obiare tabana kare otimbongete. Utakwati anything to lose in life. Tangana wate story ya kiboro. Tari kiboro kumukwana wakana yuno boro kukwana. Na tangana wate story ya. Tinta kukuma story ya. Bono andi Valentine's Day bako mwakonde nkieke bono. Bono Valentine's Day chikale chitariki 14. Kero muntu Gusii se habita obo musubati obo musacha obo nyomete otuara abana chi family chonspi. Tigatomera na ali asakoro kunga Mocha Hotel. Namuka bangendo. NDIZI TV tokara ko launch movie yo bwanchania go semia abantu. Mune familia amenyamo. Muna mugo solve chishida chino ki familia. Movie era chikoro kigu ere family friendly. To chari tare 14 tumerane to sange movie eri torigereri twegoki to kwana mangana ako kunero mu Gusii bwesipi. Evyongosi byonsi pia se mwabeta. Gakinchu mukwana n'abantu baino. Kwana ndege. Kwana. Antu ba minto basacha bali na represent. Kwa sababu mabera singincho. Na nyorire nga toko somya bintu bya kirasi iki asabana ba kirasi nye. Tigatore mererio mwaka oyo. Toche toisaranse na barba batango nyugutete kukwana nensu kuikosa amachi mukwana nero. Kage tigatore mererio so amachi mitukwana na barba tumira na moche igwada mocha. Mocha Hotel era ali tawni. Gusii ali. Nya komaete supermarket yekorunga taski. Kisii echiro. Taski Kisii echiro mate. Opposite. Abu no Mocha Hotel ya nene igorali no tokale koroke bintu mburudisho.
tucheto ndo abasacha bali men's conference sawa tu no bana mereri tu are mereri myake mengi na moto kore mereri no mwako ekanga yaito yo watendie gentege Valentines no komera bali batara tutabanga nenji to bwate crusade to kora bali batara to kabache segentege ko men's conference kitakiri ko chinchumu zacha bumusachu mwete ntakora no mukungu unatoko deal na bakungu mukungu na wanju na bora sangi ko muhanjara kumurira ma ugibite yani to understanding mukungu na kiaremed na ndinkia giko last kiara bora mo ko no ane benz on Valentine's Day osanginga imeyaye kana pi bakungu bare fake sana ako mama ugo smile yore lakini imeyaye ora sangi genda ta no bukima ikoto taikire to manye na basaja ni ntege kongo to manye tu apa the right thing hata Mungu anakupatia unachostahili si eti unachotaka ani tiganda ko tebi go Osoro tari basubati bonsi pi bali ora nyome babwate chimbu cyo tugensi enka koige kenka ebenka buya ngabago toke kanisa nabo komera umusubati ekerabume omuboli ngaki Nkomente guarana pues toque. Cuando ahora estamos güey. Pues estamos güey. Ngatali bwancha ni tali nyuma mo chance chiko chakanga uya mai will you marry me? O mano yo, kero kwa mbolinga nkomente guarana. Otanga Te estamos güey. Tu bebe. Una mwabo güey guarana. Mwagenda nyumba nandu mwazange mwatake enkaigo ande enkaya tenena umwana yobo umwana umuya umointongo ogwanchete ogukoigeka ande umuchabo muchi abuto wala dirage nari mwaza ko jineti me baja ko edumuro in fact da we jineti na basumbweta abantu lakini bali nande jineti bali ya awe jineti bali ande jineti na expensive Orojo. Jineti enyo moderi neti me bono kitalikie chikomi na inye ari mocha ko tworo kie movie ko nga OMWANCHI TRUBENA talinga no nde timu ya talinga onye kubwate gesio bunaye kubwate muntu mwancha inenere to chae bweka nchunere mwege kanena mogo soma abera atatu lakini onye nae tubwati muntu ore bosaigo tubrochi asorochi aboji ayebuya sibiye yanga beka buya ninchuo onye naye nyaruka ake sare litali atata neri omwana ko nyomba aboji buya nchuo amasacha no akarari ataite ko nyoma agote gukurire yako bolinga ki mami utakunywa guarana ni kuongeza ingine ama omwana gatenga mimi nakunywa muzinga ya Del Monte. Wadango ya nere. Nere. Mwanchane. To kumanyanga kingo mugota kumira na nere. Na maana. Okay, in short, environment negare conducive. It's very friendly. Asaka mingo. Muntu na boko boko diunga. Oli biseta segete. Na wantu bwati muntu ochakwa. Lakini abora ikali kwazani kwa iyo muntu. Amangana mauga na yabasonga. Ine chibe yasoko sali. Ya mauga mbi. Boko lichibesa. Usitika do. Aya. Karamoko na kuligelia masubati onye mwanchi ta mauga. Usitotige. Muntu na beko kaka bokime mix ye isaka ime. Okanetera. Dika kugora liuga. Na moko te baga comments goze amauga. Useli. Zebesa. Ama koromocho. No. Nchibano nacha naso timu yende pora sibali na disappoint. Wana so bwenge tuanchera nirenga twesi nabasacha tole. Lakini guancho musubati bose guanchenka bose guanchegesaku. Teigo ko making of less of a man. Yeah. Aseli tukeri alimo tikatotigo boliri totigo bochinga. Tomera no mugusie ari mocha to semanie onya go gwancho muntu to gwancha to amwenga tare 15 nkomera na tora andonsia stora tebe men's conference ya Gusii na buto komera na to pinga ari abasubati bangera kora mangana mariri and to are stand yemo lakini aseli tukeri alimo tukoli mondi oro tikatomera na ari Mocha Hotel to sanga so bwamo tuancha ne no Gusii na ende to semanie Nganchere nduli tangazo. Karuli tangazo. Bunanche chairman ya men's conference Kisii branch na iredi bageri kutangaza nga men's conference has been successfully cancelled.
Tomera na gari Mocha tarehe 14 ritukerio maroko bachakira saa 12 tokore ugusanga torokani omwanchani na boigo tosoma ni toro gusinto konya babo Okiondo ngakiri mutu tuchikokora men's conference taringa ya was suspended completely tagire na ze mwako yo to ngusa ba minto bali batigere magana toko suka twensi hamo mbia mano na inche ni mbata litangazo omaka kora litangazo eria liko genda se abanyarukane na mono bali bataranyora mu cyumba yani bali nga vacant bali single chinga kicyasukire no embono no intu kigastoko kora ugotakokora kagaska ubwangu muntu gwakorere gasi agwakane kengima ntu igutaka tuganye besa mono mukorera umuntu wiki yo tuganya gwakana umutinyikero yarire abuntu warwe tokare umuntu kakoegire ngia mataita bali kengima sana geroma to mwana kuja kuitamo anchari yo kaiga mwanchane bwanchane mbuliko ba water down nga wancho ko baniri tukolitangani tigatokea nganie ki process chunya go process ngukanye ne bintu gwa apply oboliri bosa okaga no duma namba ebinobo eta eyitara na ande buya tikanda babode abaswati limo katanga tikanda chikorengera ngyo chikorengera liki ni time yaki bolo kwa bwanga wana ndanje bwango ngandorore okuna gukuminga oranje bwango ndorore chip na ndiki kumetinga orairege karagi tingosuka kuchumuna nande zangi na tabi ndo nako tabi na tabi rumo munga ndo kende neke nabo wekonya umutienye bire metienye tato embuni endekire akore mereri achane mbuga atulie akore mereri akobwatie lakini ile siku era siku ya kiyama ikifika nero naria kwa kimeteime masakumenga pa we moti ukirakiri utamorora pi kama gojaga kwani nilikukosea kwani what happened ati we were moving around so nice to nginyori para jira ini chuma jibura sigete bebi nilikubo Alisari neri aki kakoromo ndokana ngire tikana babo tabia waswati basaigo kakoromo ndokana ngire usiulize swali ati bebi nilikubo agitika inazusha hadhi alafu jiheshimu dada karoko akolengire aya ndole rake gora kini maisha inaendelea ugoikanga na nilikubo bebi hata kama uko umembona mboto Biamono. Aya, biamono azenye jeji libaga mwata ile kama naime. Nango tuno kuri link mo kwa na gausi comment na tuno kuri reply. To mira netere kubinane. Aba bana bagusina baya. Yabale. Abana bagusina baya. Uzibona ba umeta bana ba meru abene. Toro mera moikoyo. Moikoyo na bene mo. Moikoyo na bantu bosa. Icho mukungu ngangete no mukungu mwene. Ngente ketangani. Mukungu mwene. Mukungu bwetu mutwe. Mwenenu na enda manande kupingo korengana na no muzaje ngabona ukagato ko compete for nyasayo nyondo geto mutu tatenera ko mutu by force aya then ninzi getaba subati na ndenge tebatu arobo ngo bakorengera lakini ngo ndo kigo chakorengana ngo korengana muzaje ubwenenu getega umaite naenda abasike abasubati nene mono babatu bwenenu nabasubati abaro siri kibesa musubati ubwate besa tali musubati uraremere akagedenge besa na mera mochenja chako kwa na base kaki bazamere jinder aba naende maro wate besa naenda abaya abuna bunta gete pesa na no na confess na debe gane otu arebe na ndo tu arebe maskani lakini yo kontano akiora koroma nyo mwana ngaki musubati na bwate besa amase mondo tamasi besa na kirere style no maitenga abasubati batabwate besa no bagusumbwa pi batabwate mutakwenena obabone tigere tigere twirire tari gosuka aba nande aba gwetani obwenenu basubati nande ngangite pi
bari bakwiranana kora kanyoro mo kwirana oko bwa kwerererio ngoka kaya one are disadvantage naturally aranda privilege ayire gwara kwanire abato abawotanche Osoro maete abasubati mbagwanchete nje wana mbasubati kibwanchete maetara to komanya tare 14 na bakonyoro musubati ochire otata kororo Osoro aye musubati kioranja chas bari baramanyire matukabera tato ngagete mamanye do bando ngani tikana bari bakumayete omuntu ore skari wanchete Osoro musubati kiaraga moja linkwana igora sangi sangi ne sari gente que taga diana kwani tabi tiana mundo tabwa tio mwene musubati tabwa dieke nogo muntu mwene no kara morogi njo mwene no bwazo yetu no borogi no mwene na iga no morogi one ne iga ba Bochaberi muntu mwene no morogi na ndingo bwa to morogi gente que ya kabere musubati okwirana ma to mwene no bore extreme yamo okwirana bore anyare inferior no yondare superior ukaketenga maono yo almasi ndai no yondenga ni kwani kwa sababu mimi ni mwanamke ndio maana obuno boliri acha machezo bwana jiga buge totani off kono njane ne mono njedi gotaka binto binge umusubati tete kwancha Okiondo kare ndege tangani neri tangani so mwa kweza ka kitingo chane ndege tangani we kama musubati omalemerero Ege tani ari riba naumi mondura lemereri ngogera ngochane na siba Legero basi biro ko ba Okiondo square we kama monto maremerero egento kia kabere njoma neri nyanda kwikanda ni maede family we kama musubati umeta korosi ndagira ebitoche oteri korosa nga koragira rio tali omonto korosi no enensu umagotumbo monyo kosonya akyo ntimbu nga semenya tamaje imi edubu we kama monto mata korosi ndagira monto korosi akima buye ga komupa kantaka ya kwaragira kumapa kwa babunege site no egeta no kwena kwara nale mere bako korara rio ke we kai anya kora bya sokoro muga egento kio moiso ekenaenda kwikanta ebe abantu bamanye omusubati okunganchanche bunanche tali omuntu okoega mwanchana gukumuikise ino basasa basani bawo onya gwancha basani bawo Mama na te kusipendi chiza nyingera makumba onya gwancha mwise komino onya gwancha nyoka akonya baka garate kuwagere simi wakere nyoke simi ekiningi bo sasa karota ko bogorio bange kwa mbie yako ga kwa tewe musati nga kwa kwita muna bitinda ke na kwa no liba aya tigebenga ninje contact person na mama mo te kwa nera ngagere basi tayo agere mama meje kurwali ebibito ko byoga averi dali mwamu no wala mereri anya di offline Yo ntokio moiso rende munyaruka usia nto bwate shida ya machi esi alira machi ana bwata kare gore ko twara jinde atali ka kore mereri ngomore mereri umwana esibi umwana kore to mondo nyomba omboka utwegora jidirisa ni musuri ngo goita abwa ita chapeta chance ya ndagira ya chamache ali sasa ma kubwa ko mudiare na bazayo Mama kwebori ngaki nyanti kama yora akoreta kamyo gigeti bira bikoro nanda akatwara record anyway gari haki abana ba mindondo banchete aenda sama pensi ali mwatorokiri tiganya saa basisenie ya saa no muya ande bino kyonda tebirega ya saa basiseni
Tikanya saba sesen. Saba sesen. Yesu wada ngoyo mpapa. Oyo Yesu. Oyo Yesu. Tubira na tarehe 14 tikanda anak na watu tujuto bra ni tukiri bade abasacha tujuto tu ale birogo beto biribya kuru mwino moche saidi dia mwino tukwana kwane tumabira na chimese chetu imbwate message yaino Okiondo lima dana takere kukwane raba kungu nchengo cha kubakwane raba sacha alafu kwane tukero twensi yamu ndawa te abasacha tutuko cha kora attend masujade lakini bwana masujade intuna masujade alafu tumayo cha Valentine's yakara tole beta men egento kende kyo moiso Osoro talinge toramanya kire gento umete umusubati no muntu no some myaka 10 bose myaka 40 to komo manya pinki atagete ngitien kora ono nsabwa se comments abasubati karato tevingo na ki litukolio bwanchani na kiuraga ni tobe nkiuraga ni togokorere nkintu kikeliani kwanza can promise okay nandaba baka abande ngo jangu promise nataka promise nataka promise ngo musubati okatabiki ntu kitiki atagitakore runa ande tabuati can promise yo kaya promise rio kangi otamokonde titingia Azi comment musubati ochako available mo chari tukerio nande binta describe ya bibe bintu gitiga na nje bigo kwa excited bigo ntia sani asegete bije go komorigi enkoro tionte ba segete na sani enkoro ayebuno ko kwana sabu goro na comment rinde bengo yonere the best ebibio spio so abayiga go ikanse bichata saba Diversa. sabe bintu bitari besa ebesa ona etari besa etika drama ko gorera lakini gente na kigoro etika drama ko gorera ne wine glass na ko gorera kono sabe bintu bin ani tari bintu mono te bana kyoto kitu ai wate ben koro bintu bien koro no kiurata ke otrit kumangana kiurata ko te bigu no ta ko tenge no ta ko oyo rako goki go ikomori na nchengo tebe ande ko korrekre kintu kwate Osoro nche monongo di no moika lakini asa mapenzi abana bacho chachi ni asa mangana ya mapenzi omoika ngora beka kando kara igoti omubere omwane yaka mabuta buya mapenzi ni vita vya mwili na nyama omwane yaka mabuta buya igori gente ebikoba bibu cheche lakini to chibwe motieke buse matamizike baba bo chara bogete paka saa 18 andaka yango beke buya igarende nari no muntu kagonya gosibe mesabibu ya yako nyoranga ki nimbwatu muntu ga yawe muntu oziba kama yete tari buye kore bano tanya sabo sisi ninga nyoto muzwati oyo tinda itiko jali eja go jota bintu bibia miaka ningi miaka ni nini miaka ningi kama ni nimesema tigato usalia ndio waje ko jota bande 18 miaka mbia tatu miaka mbia 18 ochigoro kwanza makongo bye ngagengi ya tobera 14 koma ete naende wada no ekaro ko ende chiro kugore ngombe engombe wate moria yemo ego kolibuya kaya na bera ko sararire obe mbona na igure ndugwa sawa mbuya mono tigatumira ne tare 14 Kenya saa abena inu weka tarehe 14 siku ya mapenzi na basacha twari chinsa chinyororo yandora ko watch na subscribe to NDIZI TV ntuna bantu tokora television TV yebi yakira lituko saa 10 na ndesho nirego chaka ya saa 2 ekindi chinza cha mambi Kenya saa abena inu ile tarehe no Osoro the actor bono na inche gonko batiga iga tigamba inyoringa tarehe 14 ekitwa kwanira ne chumutienyi oyo ekariri tukulia ichuma moche tosangamo etiketi igokugura siringi 500 lakini onye kubwate ebintu wotete goisaranse soba mutwari ase viongozi bire ogwakaniri buyao kwa igwe gento geko nga VIP moche motobwatisi tosangamo twagache Gusii yaito buya mana sayo make elieta no Okiondo tigatubwatera namo como wakengori mbuya mono amen yes
Yes, papa. VIP means very important. Important. Skuru nengi ya Osoro. Mati kwenye nyomo ya tenchi ngina wanta kwenye wanena wa very important. Watari kubia na babu. Kama ndo liye VIP buya. Na wanta wa kora ba kongu ga wa chako very important. Tiga wa wanta mama nyobo liri kwa sweet. Ndo alimie kamera. Usiyo gata.